guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi sesuai dengan request kalian, aku akan unboxing sekalian review nih. Apa kira-kira? Nah, kalau kalian mau tahu video ini, jangan lupa subscribe di bawah sini ya. Oke, kita lanjut aja, kita mulai. Let's get started. Ini guys, tuh bagus banget kan? Kayak make up gitu. Tuh bagus banget guys. Cocok banget buat anak-anak yang nggak suka berdandan-dandan gitu. Dan ini nama judulnya ya. Dan warning untuk 3 tahun lebih ke atas boleh pakai. Kalau 3 tahun ke bawah tidak boleh pakai, yang disarankan. Di sini juga kayak ada perlengkapannya. Tuh. Aku nggak tahu ini apa-apa. Kalau kalian tahu komennya di bawah. Ini juga ada orangnya. Nih bagus banget kan? Dan di sini juga ada tulisan loh. Ini dia tulisannya. God, bagus banget. Jadi kalau kalian mau video ini jangan lupa subscribe ya. Dan di belakangnya juga bagus loh guys. Nih ada nilai warnanya gitu. Dan ini juga ada di atasnya. Ini juga ada tulisannya, yaitu Tie and Charm Source 5. Nah, kalau aku nggak tahu kan aku nggak tahu bahasa Inggris gitu. Ayo kita buka guys. Kita buka dari sini ya. Kita buka. Ini dia. Kita buka aja ya. Oh iya, aku mau ngasih tahu kenapa aku nggak unboxing kemarin. Karena itu lopisnya yang aku, jadi aku nggak bisa gitu. Ini padahal sudah ada warnanya. Ada yang mahkota, ya, ada juga yang kupu-kupu. Yang mahkota ini lebih pastel ya, lebih pastel itu lebih mudah. Kalau warna biru itu lebih mencolok ya guys warnanya. Ini aku sering pakai yang ini. Kita buka aja. Nah ya guys, nah ini dia. Banget guys, kayak ada butir-butirannya gitu. Dan ini warna pink, so cute. Ini di belakangnya. Ayo kita buka. Semangat ya. Jadi gitu deh. Pokoknya berantakannya kan gerbang sekolah aku. Ini dah. Lucu banget guys. Ini yang aku pakai. Oke, ini aku pakai ya. Ini kayak ada camnya tapi sedikit merah gitu, bukan kayak apa ya, kayak bukan merah-merah gitu ya. Ternyata itu warna putih. Ini kan sering pakai gitu deh. Kita pakai ya. Jangan terlalu banyak, takutnya nanti menor. Guys, ini samutan dong. Ini sudah ada. Ini pas sudah dulu guys nih. So yeah. Kasih lagi. Begitu deh. Sampingnya juga ya. Lagi.
ya. Taruh lagi dalam kantong. Karena aku mau pakai ini karena nanti aja dulu. Sesuai kalau kalian mau pakai yang kayak begini, suruh aku sampai 100 like ya. Oke. Dan kalau kalian mau video-video yang lainnya, kalian subscribe ya, liatin aku terus. Oke. Ini dia hasilnya. Nih, kalau kalian mau video ini, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye-bye guys. See you di next video. Bye-bye guys. What's up? Assalamualaikum.